An ke tang ho de, isi pathe un nang. Ako. Jo ako ahut, kene Arlengpi pen, kene Hi-ipi latum pinan kachithi a-en jom lo de. An ke, oneng, ok chutur dam nang ma pu. Mo neng neke nang mo pori kong tangte lang pu. Anke alam jir pen ke, oneng, oneng, ok chutur dam nang, mati neng, neng. Mo, mo ti neng, nang armo pori kong tangte lang ti neng, neng. An ke Hi-ipi abang ho neng, ne thak po ho, pu an ke thak lo. Thak su, su ta kram, kram, chujeng pupe, takpok pupe, takju, taksu pupe, takjeng pupe, thak su, su thak kram, kram tang-et lo neng, ok chutur dam nang. An ke dam lo. Arlengpi abang ke, ingtong chiri lo, ingkrung chiri lo, an ke dam nang ma neng, pu dam nang. An le kedam, an le kedam, an le kedam, an le kedam. An ke dam, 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 dak le tu nang ma neng, pu i neng. Dak ke tu nang ne. Chikung jon ave, nune jon ave le neng tu nang ne. Da, dam se nang. Ako dam, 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 dam le po. Bhari hakor thek lo. Dak le ok chutur, ok tu nang bo neng pu. I neng na dak ke chikung jon ave, nune jon ave le neng. Anke ako dam, dam, dam. Anke ingli athe van et, et, et lo ingli athe. Anke oneng, ingli athe pon si nang. Oi, mo ok tu dam de si nang neng, mo le pon nang. Anke ok tu dam lo. Anke la Arlengpi abang ke kora, kora si chutur un lo. Nun, chikung, nune si pon lo. Hala Hi-ipi abang ke parbip chui phurui, parbip chui sangman. Parbip chui phurui sangman, parbip chui sangman. Ingtong teng se dam nang ma neng. Oi, dam nang. Anke vang lo, langrok suding le dam nang de neng. Ingli athe pon nang. Oi. Ke langdong suding, langroi suding vang lo. Anke ingli athe arong nangpho lo. Oneng, nang le arlu noi, pu Hi-ipi abang ke arlu pakai koi, kai kai nangklo bu. Arlu pakai koi, kai kai pon nanghirtu. I neng, nang le arlu noi neng. Anke Arlengpi abang si arlu lo. Ne keng nangdong lok oi neng. Ne kengphu nangdong lok oi neng. Ne vam nangdong lok oi neng. Ne phang nangdong lok oi neng. Ha nephu nedong lok oi ke ha robak. Chon krak oi de neng. Anke arlu lo. Ari, ke ne akeng dong lok, akengphu dong lok, avam dong lok. Aphang dong lok, aphu dong lok, ha. Arobak chon chok lo, anke hum ke ne paklo lo. Ingli athe paklo phururu, phururu, anke de ho. Nangchehum un o no ho. Hum tu i jo lake inghan dokok. Nangpaklo thu tha. Te hala nangpi pen ne nangchodeng oi. Api pen chodeng dun. I jo. Ne ne so hila vok le. Nangpaklo thu tha. Ke nangpaklo, nangpaklo. Hum lo anke ta melo ma neng pu anke. Hala Hi-ipi aphan lo la anke Hi-ipi ke phurui sangman lo plok lo. Anke sangman lo la, ja ja ti neng, pi po lo ma neng. Nang mama lo ma neng, ne mama lo ma neng pu. Ha, nang arna nangchepachon noi neng. Ha, nang vangkok nangpachon noi neng. Pu anke phurui lo plok pu. Aja ja ti neng, nang mama lo ma neng, ne mama lo ma neng pu. Anke, ha, nang pini, nang vangkok, nang jiso, nangchepadat-et noi neng, nang lek, nang roi, nangchepadat-et noi neng. Alek aroi chepadat-et thek-o, anke Hi-ipi abang en lun lap lo. Anke la Arlengpi abang nangklo lam lo, phurui archu lam lo. Archu lam lo. Anke la Hi-ipi abang si, Arlengpi apini nangke-i lo, vangkok nangchekok lo. Ape nangchekok, alek nangke-i, arna nangchethon, roi nangchethon lo, hem vang lo. Anke la, ne Arlengpi a-ok ta van lo. Anke la, hem si vang anke ha la, Arlengpi aso abang ke, ne bang hini amu serli pen la amu anke ate abang si la na lo, amu abang ke bihek la. Amar an serli amu abang ke, ke serli ate abang ke, Amen thanthedet te oi. Serli ate ke ne thanthedet ta ate pu an ave. Amat an ke nangli rok pen. Ani o Serli, Serli abang lo bon ate lo bon. O Serli nangmu vannoi ne mok pachupo. Anke pidamlo anke mok kechuji kali therik jok therik jok le hi pinak apo therik jok therik jok lo. Amat anke, kene kos, jo mok chuche jo Serli nangmu ponnoi pu. Anke ponlo. Anke halaso a-ok uplo, nang uplo, anke laso apot arklok lo. Anke arklok si bukbuk, hi ipi nang chu-up buk, arklok si tettet, hi ipi nang chu-up det. Is kopi a-ok si kangreng tap re ma. Komat thongphak. Lo anke la ani nangmu ta pinoi de Serli. La an ke rup ong rup ong nangmulo de Serli. To cho nang, po cholo. Anke hala amu to kechotho ke kephik keho lo Serli to kechotho ke kephik keho. Mai kopi a-ok ma ho. Anke la, ne alengpi a-ok tangdet apo, hala hi ipi cho cho mesen le he. Hi ipi kecho tangte kethu, mai kethu, mai kedok. Anke osomar kecho ke mai kephik, mai keho. Anke vardam chor. Ha, anke vardam chorlo laso adim bong arong vangdonglo. Anke ne vang, ne vang ta la amu kechibei idam ke la ate abang ke. Anke ne mu arong, ne mu abong arong vanglo, lo, pulote vangbor. Anke ako ne mu athesu, ne mu abong arong ke dinglen lo, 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 pupo dinglen. Ako ne mu abong ke pangphar lo, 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 pupo pangphar bong. Ke ne mu abong ke athe dolo, lo, pu ta la pei tangdetlo po. Anke kroihop, kroihoplo oso. Amat ke thik laso abong, la hong, la dovar ri along amatsi athe nangjanglinglo. Amat la asomar kedampo laso abong cheterek phakpo. Anke hi ipi damlo pute hem le lu ta laso abong tongthampo, hong nangbar ta abong tongthampo. Kopi abong ma ho. Ne tehang ta sothu-etlo, likpetlo, anke uplelo lata. Uplo, anke, ne asomar pen menlo, arklok ta lasonthotlo. Arklok si bukbuk, hi ipi ne chu-up buk, arklok si tettet, hi ipi ne chu-up det. Kopi abong si puding hek ma, lelo lata rung ko, thokphak. Anke cholelo. Hala amu ke ne Serli chong ke chon te ke, kedok ke nempru. Ho, thalang nang enu tha. Anke kedok ke nempru. Hala hi ipi kechon te kephik keho, kephik keholo. Amat anke kebam phak lelo lata. Anke ha theso arong vangpo. Theso arong tulepo. Theso arong vangdong. Anke la amu ta aphan kachibei ke laso theso arong. Ne mu theso ke arong vanglo, lo, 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 pupo vangdong. Ne mu theso ke arong dinglenlo, lo, lo, pupo dinglen. Ako ne mu theso ke athe dolo, pangpharlo, lo, pupo pangphar bong. Ne mu theso athe dolo, lo, pupo athe do-o. Anke ne vang, ne vang ta laso theso arong arum loksi amu kachijui linlo. Amat ne vang, ne vang. La hi ipi abang ta laso osomar dak juiver athe do-olo bo. Ne ta ridam la. Pulo athe ridamlo hala, Serli atum an ridampo athe cherep sekpo. Ke la hi ipi damlo te athe the ta avelo. Amat ke lata. Aputhot ke anke ako laso athe pathe ta ako la hi, ne Serli atum ke likpet. Arnisi chonang pu ta choche, arnisi chonang pu ta choche, chetengne dada. Anke latum ke hi ipi bem bamon pu ke sai teki damloklo. Sai teki damloklo. Anke ene bamon pu ke hi ipi apinan lo. Hi ipi apinan lo. Ako ke arlengpi apinan lo. Anta non ke hi ipi apinan pinaklo. Anke ri jedam itum ta jo, asek julo, ajang julo, ili ta kenong kesim, kenong karhi ke ili ta tanglo apot asek julo, ajang julo. Apot ili ta chinglu sinang, chingthi sinang. No, anke la. Anivang, nivang ta anke la. Theso apot ke apei nangcheplangdetlo. Anivang, nivang alangtum ri kedam aphi lote. Nangtun pipo, nangdang pipo. Anke chodetpo, cho-etpo, anke latum ke chodundelo hi ipi an ketun, ahan ketun ke. Anke phule phukok ta ri lang. Phule ta, konatlo Serli ho, an phule ho, pu. Nang nepei lo pute, nang nepei keme lo, nepei kechok lo pute. Loba nepak le riam ta nangpei avelo, nang henlo pu ke, pu. Anke, ne, nang henlo nepei lo pute, nepo lo pute, nangsi kerim abang lo bo, kebi abang lo bo, ketun abang lo bo, kedang abang lo bo, pupo. Anke longledet ta, o, longlo, pupo, an le tun ta, han le tun ta. Neman ha lung lang bong kehang ta. Ke nevang, nevang ta lapu loklo. Amat arnisi ke apei kecheplanglo la han an, nevang ta anang lulo pute alangtum ri kedam aphi lo pulote tun pipo, dang pipo. Asomar bang hini pen chopo. Cho-en undet, en lote, anke la apei ke theso kedok cheplangdet nepo. Anke an chonoi Serli, pu choche neke ingkrang ling le chochelo, pu amu pen bang hini dopo. Ke an chondetlo nevang, nevang ta anke ako. Arnisi ke apei nangchekirla lelo vongmu o kali. Nevang, nevang ta la vongmu o kali, kangreng o kali, kali pulote amoklang nangchepaklopo longle athak, anke la amu aphan laso amoklang vekpo. Nevang, nevang ta lapulo ma oso thebomlo. Amat anke laso, nevang, nevang ta laso vongmu vangver henlo, osomar aning me-et titi. Juidunver titi pu, pini theke ne ta pham nangtotji pulo, hi-i abang ke pham totpo. Amat la osomar ke pupo, danri pu. Alun pensi pupo. Ke la Serli abang ke pupo. Anke, o jari lori, hi sobarpi, pham dong nangchobi, un ajat un ri. Ok, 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 kali, kali, pupo, amoklang nangpaklopo, nangdanri pu ke, pulo. Amat puthot arni ta ako vangnelo. Anke mok nangchepachulepo, ako vangnelo. Anke koson athak lelo, bang kepham tot-etlo, nangdanri pulepo. O jari lori, hi sobarpi, pham dong nangchobi, un ajat un ri. Ok, ok, kali, kali. Amatsi nangsuntuklo, danchek lelo lata. Dancheklo. Anke lata ako phi lelo, tha lelo, up lelo, tun lelo. Amat ke laso avo-ok ta ingreng ser lelo. Hala ketun mo pen asonlo. Arklok si bukbuk, hi ipi nangcho-up bup, arklok si tettet, hi ipi nangcho-up det. Kopi a-ok ma la ho, pulo lata rungkok chodet lelo. Amat ke hala aso atum aphan ke la rum ok rum ok ke mulo dei Serli. Akengbong kengbong ke mulo dei Serli. Hala Serli abang ta, thabo thabo bong, ipei akengbong, thabo thabo mu, ipei arum ok. Ke chochedet pu latum. Amat ke nevang nevang ta lapu loklo ma apo aphan chethanlo, opo, nepei vang-etlo. Apot ke ne koson ma nangkeviji pulo, amat ke la bamonpo abang ta o ta. Itum asek jutpo, ajang jutpo po. Itum ke nong kesim ketanglo apot, pining ke itum ta chinglu sinang, chingthi sinang pulo, hi ipi pen chingvailo. Ma adap pen ke la bamonpo ne nokpak karso, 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 karso. Kopisi nang nokpak karso re mati nangpo po. Kalilo, hi ipi si pulo. Hi ipi abang lo. Ansi ili an ke nong kesim, an ajir keding, ili tovar chepan pepin, tovar cheso sepin, si tovar kepanji pulo. Oh, anke nokpak karso tang ano da, chinglu dam nang, chingthi dam nang pulo. Anke la hi ipi aphan ta, kene, phulu chepam tha pulo, pi aphan lo, pu thang aphan ta ilo, phu chingthi kak un-e ke itum la-an ri kenong, la-an karhi, la-an aketer ke, li ke nas, ne phulu pen chingthilo ne. Phulu pachepam ponlo, anke langpong pathai ponlo. Anke langthe phong amlo. Langthe phong amlo si langthe chinghor pon king. Si langhi damlo. Anke pathi pon ke la bamonpo ke ihi thengkrai, ihi thengkrai, ihi thengkrai lo la. Anke. Tovar kepan. Tovar kepan pulo. Anke dei ho. Ne nang chinglu paphrang no, jo, ke ne arve jangji ajaji apot. Lang chinglu paphrang, lang sok-et, lang pachinglulo. Phu kechingthi ahut lo kethudunji. Anke la phu chingthi tong ki ki lo. Anke thudun ke. Pisi plir plak lo nangpo. Jo bang ha, ontron chong chingnanglo arve kejang pu srang rang. Phu chingthi srang dam. Ha. Amat anke ako phu chingthi tong ki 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 ahut. Vanpet no. Vanpet lo. Aphu abang ke ha. Ne chivarphit lo. Abang ke bang pu, ne ani ke bang na varphit lo. Chingthun rang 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 lo. Kachingthun pu pu an lo ma la phulu chorun dut lo. Anke chebhak dak lo. Chebhak dak. Amat hala thi thekthe angko, jang thekthe angko. Anke horon tekang jatang tekang lo lahei ipi abang. La-an apot ne boche rap longle, tung rap longle, la-an apot mo ne me, ke ne mo, ne thu kerek nangcheplangpo, chiri nangcheplangpo. La arloso pu an ke ne jirpi lo, ne jirpo lo. Pinso an ke ne chok lo, ne lok lo. Pusi ahai pi tekang det lo ta ho. La-an lo neng neng atum mo kejut lo depo.